May samanen kabsat nga nagasat ken naragsak Sabado tayong amin. Happy Sabbath kabsat. Kitagyaman tay kana Apo Dios sagsipod ta inted namanen kada tayo daytoy gundaway nga agkakadwa tayo kakabsat tapno iti panagadal tayo kada ito'y nga leksyon. Ket mangted kada tayo kakabsat iti nabara ken natalged nga namnama. Akas dayjay sinuratan ni Pablo kadagiti kakabsat tayo nga Kristiyano nga Hebreo. Ket adda tayon kakabsat iti lesson number 2. Sakbay tayo agpatuloy dawatek nga agkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Dios. Agyaman kami Ama kada ito aldaw mo na santuan. Agyaman kami, tented mo kada kami dahito nga gundaway. Tapno agkakadwa kami akas agkakabsat. Nga adalen, iti leksyon nga iso Diyos itended mo kada kami. Agyaman kami o Diyos ta iti santong Espiritong iso iti makada kada kami. Mangited kada kami iti sirib nga kapoy katurungan. Tapno mawatan mi o Diyos ti damag nga kayat mo ited kada kami kada ito'y nga lawas. Agyaman kami Ama na sikay iti kang kanayon nga makiadada kada kami salaknid mi proteksyon mi mangmangted kadigiti kasapulan mi. Katagyaman kami ta sumbatam digit nga dawat mi ta dinawat mi digito iti kay karyan tinaganap mo Jesus. Amen. Adda tayon kapsat iti lesson number 2 akas ti imbagak itatay. Kada ito'y quarterly tayo kapsat nagpaay iti bulan iti Enero, Pebrero ken iti Marso. Ti paulo na ti damag iti Hebreo. Kadigito'y maud-udi nga alaldaw. Kahit ko kapsat nga ibaga kada kayo nga iti panagadal tayo kada ito'y kaleksyon. Ta inyon unakon gapu iti panangisaganak kapsat iti panagadal tayo. Dakkel a bendisyon nga agpaay kada tayo kapsat. Ket sapay kumata iti panagkakadwa tayo ket marikna tayo digitay nga inkari ni Apo Dios nga bendisyon nga agpaay kada tayo. Iti paulo na iti adalin tayo kapsat ti damag ti Hebreo. Malagip tayo nga idi na panalawas. Dagitoy a Kristiyano nga Hebreo ket may sang espesyal a grupo. Espesyal agsipud ta inawat da ni Apo Jesus akas manubot da. Espesyal agsipud ta naibilang da akamkameng iti nailangitan a pamilya. Espesyal agsipud ta urayen da dayjay yaay ni Apo Jesus iti maikadwa. Ngem gapu iti kina-espesyal da. Imaymet kadakwada kapsat iti paripot. Dayjay inusar iti leksyon tayo din na panalawas kul iti adu nga paripot. Isuda ket naidalanes. Isuda ket naited kadakwada dayjay pannakaupapay. Ngem binalakadan ni Pablo isuda kapsat. Umuna kunana, diyo liwliwayan iti panagigimong yo. Kasapulan da dayjay kanayon a panag-fellowship da kakabsat. Panagkakadwada akas agkakabsat. Sana inbaga, sapay kumata iti na inkabsatan a panagayan ayat, the brotherly love, ket marikna iti nagtingan nyo. Sumrat tayo kabsat iti inpadamag ni Pablo kadigitoy nga kakabsat tayo nga Kristiyano nga Hebreo. Tadigitoy iso digitay inikkan na iti namnama
Gapu ka dayjay nga parikot da kakabsat. Iti paset a mayulo tayo ket masarakan iti Hebreo 8 versikulo 1. Ti kang runaan nga rod kadagiti bambanag a sawsawen mi isu daytoy. Adda maysa a kangatuan a padi tayo. A nagtugaw iti makannawan iti trono ti ari iti langit. Naibaga tayo iti napanalawas kabsat nga manipud ijay panangyasabani Pedro iti sangwanan iti templo iti Jerusalem. Inggana kadagiti sursurat ni Pablo isu dayjay kunato nga Pauline literature. Iti sentro ket isuna ni Apo Jesus. Ni Apo Jesus iti kinaimportantyan kakabsat nga ipadamag dagitoy nga adalan ni Apo Dios nang nangruna ken ni Pablo. Kadaytoy nga adalan tayo kakabsat. Amwen tayo nga iti sentro manen ket ni Apo Jesus. Adda kakabsat iti 5 nga inted ni Pablo adamag kadagiti kakabsat tayo nga Hebreo may panggap ken ni Apo Jesus. Umuna, ni Apo Jesus kakabsat ket Diyos. Basaen tayo iti Hebreo 1 versikulo 8. Ngem maipapan iti anak kunana. Ti tronom o Diyos mataginayon nga awan inggana. Ket iti sentro ti kinalinteg, isu iti sentro iti pagariam. Manipud pay idi, inggana itatta. Adda digiti saan amamati iti kina Diyos na Apo Jesus. Agsipud ta iti panawen dagiti Hudyo, dagiti nga Kristiyano, imay kadakwada iti panakaumsi, iti panagpamatida kini Apo Jesus nga isuna ket Dios. Tauray painggana takakabsat, iti nasyon iti Israel, saan da nga inawat ni Apo Jesus nga isuna iti Mesyas. Uray pa iti panawin kakabsat ni Apo Jesus, maysan nga dakkel saludsud dayta. Insurat kakabsat ni Matthew kapitulo 16 versikulo 13 hanggang 17. Nagtungtong ni Apo Jesus kadigiti adalan na. Sinaludsod ni Apo Jesus. Sino iti pagarupen dagiti tattao maipapan kanya? Iti sungbat dagiti adalan. Iti dadduma kunada nga sika ni Juan Bautista. Iti dadduma kunada nga sika ni Elias. Iti dadduma si kunada sika ni Jeremias. Wenno maysa kadagiti propeta. Sinaludsod ni Apo Jesus direkta ni Pedro ket kunana, Pedro, anyamet iti maibagam, maipanggep kanya. Iti sungbat ni Pedro ket kunana, sika ti Kristo nga anak iti sibibiyag a Dios. Ti sungbat ni Apo Jesus kini Pedro kunana, nagasat ka Simon. Ta saan nga iti lasag ken iti dara, iti nangi baga ken kalayta, no di ket di ti amak nga adda iti langit. Dito'y kakabsat ni Pablo kayat na nga ited dayjay natibker a pundasyon iti panagpamati digiti kakabsat ti a Kristiyano nga Hebreo. Taapay gamin kakabsat isu daytoy iti inbagana adda toy ti Ama
direct a statement from the Father ngem maipapan iti anak kunana sino tinagsao ti ama. Ti trunum o Diyos mataginayon nga awan inggana. Daytoy siguro kakabsat iti kalalawagan nga bang paneknek tayo iti kina Diyos ni Apo Jesus. Aday ti kapadasa kakabsat. Sakbayak nga nagsubli iti ministry. In palubos ni Apo Diyos nga nagisuro ak iti maysa nga kolehiyo dito Tarlac. It is not a Seventh-day Adventist college. Ket itinted da kanya nga isuro kadigiti subjects ko iti college, maysa kadigitoy iti sociology. Ket iti maysa nga chapter kadaytoy nga subject isu kakabsat sociology and religion. Idin amadanon mi dayta nga chapter. Itin bagak kadigiti estudyante into no sumaruno nga klase tayo. Please bring your Bible. Ket digitoy kakabsat nga estudyante naggapu iti daduma-duma nga pampamati. Adda iti maysa nga estudyante pastor iti United Methodist Church. I still remember him. Daytoy nga pastor ni Pastor Simeon. Isuna iti pastor iti dakkel nga Methodist Church iti ili iti paniki near the plaza. Big church, an air-conditioned church. Ket ininbitaran na kakabsat nga napan nag-sermon ijay iti maysa nga aldaw iti Domingo. Damit digiti born again, damit digiti Katoliko, adda iti Iglesia ni Cristo na duma-duma nga pamati. During that class, iti dinamag ko, anya iti patpatsinyo, what do you believe? Do you believe in monotheism or polytheism? Iti monotheism ket patsyem nga may maysa iti Dios. Iti polytheism ket patsyem nga adu iti Dios. Nagrugin kabsat nga nagpintas di diskasyon. Ket binaybayak digiti estudyante, they try to prove their belief. Agsipud ta sociology and religion. Iti subject mi kadayjay nga lawas. Maysa kadigitoy nga estudyante ket di nasirib. He is one of the brightest among my students. Membro kabsat iti Iglesia ni Cristo. Iti bagana da kayo ket polytheists. Siya ken iti relihiyon mi is monotheist. Dagiti da kabsat dagiti kaduan nga Kristiyano patsyenda iti triune God. Adda iti maysa nga Dios ngem tallo iti persona na. This is the triune God. Ito usaren nga term digiti kaduan nga Kristiyano, daytoy iti Trinity. We use it as a triune God. Ket gapu kadigiti debate kabsat. This classic kunada, Sir, what is your stand? Ket itin bagak agpapada kayo, but you will have to define your term. Itin bagak nga dayjay triune God. Ipapilit lat ta daytoy nga estudyante nga Iglesia ni Cristo nga mali. Ta ni Jesus ket saan a Dios. Ket agsipud ta na itugot dati Biblia da kabsat. Ket kuna, will you open your Bible in Hebrew chapter 1 verse 8? Binasa da kabsat. Insurat ko di Biblia. At datoy ti Ama, inbagana ka di anak. Your throne, O God. Sa sinaludsod ko,
ti Diyos kadi agulbod. Amin iti classic because they are Christians, although they belong to other denominations. Kuda, sir, no, God will not lie. Gaputa saan nga agulbod ni Apo Diyos, pudno iti indeklara ni Apo Diyos, nga ti anak nga isuna ni Kristo ket Diyos. I didn't realize nga dayjay nga klase may steered a problem kadaytoy nga estudyante nga Iglesia ni Kristo na ibagana kakabsat kadagiti ministro na. Iti dakkel nga kapilyada iti tarlak. Dagiti ministro da sinapul da kakabsat iti apartment nga paggigana. Ket imay da. Ket san ko kuman nga kait nga ibaga? Kumarit da, wano kinarit da iti debate. Ket ko nakanyada, I have nothing to lose. You are the ministers of the Iglesia ni Cristo. May saak nga college professor. I have nothing to lose. Ngam sakbay ko na nga agsubli kayo tapirma akto dahil pagdidebatyan tayo. Panaknakap iti Biblia ken ti Biblia laeng nga ni Kristo ket Dios. Panaknakan nyo nga ti manipod ti Biblia ken Biblia laeng nga ni Kristo ket saan a Dios. Kuna, is that clear? Kuna ko, uwan ko na da. Kaano kay nga agsubli, dap nagpinirma tayo. Inbaga da diyal daw. Idin ko na, sakbay kayo nga agawid, pakibasa yo, adalin nyo as a group, dahil inbagak iti klasik nga isuti indanon detoy nga membro yung estudante ko na. And I was referring to the declaration of Paul nga isuti paset eleksyon tayo tata, Hebrews 1 verse 8. Amoyo kakabsat, digitoy nga kakabsat tayo, they never return. Tumunang inbaga iti leksyon tayo kakabsat. Ni Jesus ket Diyos. Uray no anya iti ibagbaga dagiti tattao. Iti importante iti Diyos Ama, the Father declared, Thy throne, O God, ni Apo Diyos, binigbig na, indeklara na, nga ti anak na nga ni Apo Jesus ket Diyos. Iti may kadwa kakabsat nga inbaga ni Pablo kadagiti kakabsat tayo nga Kristiyano, isu ni Jesus isu ti ari tayo. Hebreo 1 versikulo 6. Ket sabali manen, idi inted na ti inauna nga anak na dito'y lubong kunana. Isu ti pagrukbaban kuma dagiti isu amin nga anghel iti Dios. At dato'y kagabsat dayjay sa nga pagrukbaban, worship. Sino laeng iti dayawen? It is the king. Agsipud kakabsat daytoy ket surat kadagiti Hebreo. Awan iti personal nga experience daken ni Apo Jesus. Ahanda pay laeng nga nakonbertir iti panahon ni Apo Jesus. Ngem nang nangdan kakabsat, dayjay nga damag may pangkep ken ni Apo Jesus. Iti biyag na, iti ministry na, uray pay iti papatay na. Iti libro manen kakabsat iti Matthew. Insurat ni Matthew nga idi nga nayanak ni Apo Jesus iti Bethlehem. Adda kakabsat digiti masisirib nga nagapu iti daya. Nga apanda nga biniro ni Apo Jesus.
ket itin bagada. Ayan iti ikayanakan iti ari dagiti Hudyo ta nakita mi we saw his star in the east. Sinursurot da dayjay nga bituen inggang nga nakadanon da iti Bethlehem. Anya unada the King of the Jew nga ideklara uray pay idi kaayan anak ni Apo Esos. Taday di padto kakabsat ije Mikyas maipanggep di mayanak ije Bethlehem. Kit ni baga nga isuna iti ari dagiti Hudyo. Idi anatay ni Apo Esos. Ijay cross na ikabil kakabsat ari dagiti Hudyo, the King of the Jew. Ngem inuy-uyaw da, inikanda iti korona na nga isuna saan nga dahi korona iti ari no di korona a crown of thorns. Apay nga importante daytoy kinaari ni Apo Jesus kabsat. Agsipud ta adda iti pagarian na. Inkarina kadigitoy nga kakabsat tayo nga Kristiyano nga Hebreo. Akas iti panangikarina met kada tayo. Nga adda iti pagarian na. Datayo dagiti citizens dayjay a pagarian. Gapu kakabsat ta adda tayo nga agtawid kadayjay nga pagarian. Iti pagarian ay kingdom must have a king. Ket ni Apo Jesus isuna iti ari kakabsat. Ket ideklara ni Pablo nga dayawen uray pay digiti anghel daytoy nga ari. Adda iti paset tayo kadaytoy nga pagarian kakabsat. Dayti tunggal mamati ken ni Apo Jesus. Every follower adda kakabsat iti obligasyon na to expand patakkelen dayjay nga pagarian babaen iti panagadu dagiti kamkameng citizens of the kingdom. Iti mikatlo kakabsat ni Jesus isu ti namarswa. Jesus is the creator. Iti Hebreo 1 versikulo 10. Ket kunana pay si kaapo idi punganay binangon mo ti daga. Ken dagiti lang langit aramid ida dagiti imimam. Sa umanen ni Apo Dios Ama, God the Father. Kunana ket kunana pay si kaapo. Ni Apo Jesus kapsat isuna ti namarswa. No alaen tayo dayjay baga ni Juan iti libro na iti John chapter 1. Idi pungana ida ti berbo, ket ti berbo isu ti Dios, ket ti berbo isu iti namarswa kadagiti amin adda. Ket dayjay nga berbo nagbalin alasag ket nakiadda kada tayo. Daytoy kakabsat iti ibagbagana ni Paul. Tapno tumibker dayjay pamati dagitoy nga maidadanes nga Kristiyano nga Hebreo in unay na in talmed na nga ni Kristo isu iti namarswa. Ket kayat ni Pablo kabsat nga mabukel iti maysang relasyon dayjay a namarswa nga ni Apo Jesus ken iti pinarswana. Gaputa iti sinuratan na dagiti Hebreo kunana ni Pablo. Agsipud ta ni Kristo iti namarswa ket pinarswana tayo. Ited to daytoy a namarswa dagiti amin a kasapulan tayo. Ited to daytoy a namarswa iti proteksyon na
nga agpaay kada tayo. Nang nangruna, ited daytoy anamarswa, iti pannakaisalakan tayo. Ni Jesus isuna iti namarswa. At dagamin kakabsat, idi tiyempo ni Pablo, uray pa ingganay ta, the theory of the absentee God. Anya daytoy kakabsat nga sursuro. When adatoy ti Diyos anang parswa. Ngem idin analpasnan a pinarswa daytoy alubong pinanawanan. It is just an automatic nga bambanagan nga agfang-function iti amin. Ngem laglagi penyo sa tikunanan ni Pablo, daytoy anamarswa. He is ever present with us. Ket agsipud ta isuna ket kadayon nga adda kada tayo. Daytoy anamarswa nga isuna ni Apo Jesus. Imay kas iti tao nagbalin apada tayo tapno maisalakan na tayo. Iti may ikapat kakabsat nga inbaga ni Pablo adamang nga agpaay kadag iti Hebreo maipapan ken ni Apo Jesus. Ni Jesus isu iti kampyon tayo. Basahin tayo kakabsat. Iti kastag sipud ta dagiti anak makiraman da iti lasag kendara kastamet kenkwana na kiraman kadakwada tapno gapu iti patay pukawen na dayjay addaan pan nakabalin ni patay kayat nangasawen ti diablo. Adda tayo kakabsat iti dakkel a panagbinosor. No alain nyo ni Pablo iti nangited iti kasasayaatan nga diskusyon maipanggep iti panagbiag panagbungar ni Apo Jesus. Iti umuna nga Korinto 15 kakabsat, iti kunanan ni Pablo no saan ang nagkungar ni Apo Jesus manipud iti patay. Iti namnama tayo, iti pamati tayo, bareng-bareng awan iti mamaay na. Ngem gapu ta naggungar ni Apo Jesus, adda iti namnama tayo. Amwen tayo kakabsat, nga inted ni Apo Diyos, daytoy alubong, dominion, kadayjay nga pinarswana nga ni Adan. That was the role of Adam, to have dominion over this earth. Isunang kabsat ti steward, daytoy a pinarswan ni Apo Diyos. Ngamidin ang nagbasol ni Adan, he surrendered that dominion kini Satanas. Ni Satanas controlled this world. It was a world filled with darkness. Gapu iti basol. Ngem ni Apo Jesus imay ti misyon na to redeem this world, to redeem us. Ketapno kakabsat mabayadan na dayjay nga inaramid iti tao. Adda iti bayad na. Dayjay abiyag na. Masapul adaytoy nga Jesus. Ket matay. Akas kakabsat dayjay karnero matay. Taisun ang arud dayjay karnero is the Lamb of God that is slain before the foundation of this world. Masapul nga isuna ket matay. Ket dayjay nga ipapatay na. Isumuten iti panagbalegi na. Inabak na iti basol, inabak na ti patay, inabak na iti tanam. Datayo kakabsat, it's normal kaya tayo
DJ nga kampiyon, either in the world of sports, no saludsuden da no Pilipino tayo ket anya iti basketball team mo. Apay nga nga nakadado ka kabsat iti followers iti Ginebra. Because at the DJ ko na tayo nga, never say die spirit da. They are champions. Kaya't tayo nga sumurot ka DJ nga nangabang. Ket ni Apo Jesus kakabsat isu iti champion. Inpakita na iti bagina, kini Juan iti adda isuna nga naka-exile iti Patmos. Na isurat iti Apokalipsis 1:17-18. Kunana ni Juan, ket idi ang nakita na parang ni Apo Jesus kenkwana. Ket napasagak akas natay iti sakna. Denggen nyo deje inbaga ni Apo Jesus kabsat. Ken ni Juan, kunana, di ka agbutan. Siyak iti umuna, ken iti maudi. I am the Alpha and Omega. Siyak iti si bibiyag, natayak idi. Ngem agbiagak ken si bibiyaga kon iti agnanayon. Amen. Ket adda kanyak dagiti tultulbak ni Hades ken ni patay. Igem ni Apo Jesus nga isuna iti champion. Titulbak kakabsat kadayjay pagbubungan dagiti Hebreo, pagbubungan tayo ni patay ken ni tanem ken ni Hades. Ngem kunana ni Apo Jesus, inabak ko. Adda kanya kon iti tulbak. If you have the chance to go to Jerusalem, and thank God I had the chance, ket intuno makitam kakabsat dayjay garden tomb iti Gethsemane nga nakaipumpunan ni Apo Jesus. Adda kabsat dayjay na iligsay nga bato. Ket inscription na, He is not here. He is risen. We serve a risen Savior. Si bibiyag. Ket adda kakabsat nga kadua tayo tatababaen ti Espiritu. Dayjay kanta ket kunana, He lives. He lives. Kasanuot tayo nga ammo. Manen dayjay kanta kunana, I know that He lives because He lives within my heart. Dayjay kakabsat nga Jesus nga inabak nan ni patay. Inabak nan iti kapuso. Itid namet kada tayo, dayjay panagbalegi na. Ket isu iti dakkel nga namnama tayo, akas namnama dagiti kakabsat tayo nga Kristiyano nga Hebreo. Ti may kalimang kakabsat nga damag, wenno padamag nginted ni Pablo kadagiti Hebreo. May panggap kini Apo Jesus. Ni Jesus isu tinangato apadi tayo. Iti Hebreo 5:5 ken 6 kunana. Iti kasta uray no ni Kristo saan na nga indayaw iti bagina anag nakem akangatuan apadi no diket dayjay nagsao ken kuana, sika ti anak ko. Ito'y aldaw binukil ka, sika ti padi nga agnanayon akas kinapadi ni Melchizedek. Sino ni Melchizedek? Umuna nga nagparang itinagan a Melchizedek, he is the high priest of Salem. Salem is referred to as Jerusalem. Awan pa'y kakabsat iti templo iti Jerusalem,
ngem addan ni Melchizedek. Awan iti origin na iti Biblia. Apay, because he is actually Christ. Ikunana kas kinapadi ni Melchizedek in the order of the priesthood of Melchizedek. Napanakigubat ni Abraham. Ket idin nga agsubli ta babaen iti parabor ni Apo Dios nang abak ni Abraham. Sinabat tinangato apadi. Nagrukbab nagdayaw ni Abraham. Ket iti panagdayaw na insubli na iti apagkapulo kadigiti amin asinamsam na. Gapu kadagi panangabak na. Ijay kakabsat inacknowledge ni Abraham dayjay kinapadi ni Melchizedek. Apa nga importante daytoy? Nga ni Apo Jesus isu iti kangatuan apadi tayo. Agsubli tayo kabsat iti panagbiag dagiti Hebreo. Manipud ijelet ang inbaga ni Apo Diyos kadakwada, build me a sanctuary that I may dwell among them. The sanctuary services ket paduyak-yak na iti trabaho ni Apo Jesus nga agdama itata. Adda dayjay high priests. Adda digiti papadi ngem adda iti high priest. Ijay litang isuna ni Aaron. Adda iti role kakabsat iti high priest. Daytoy nga nangato nga padi isuna iti mangisrek kadayjay dara iti kordero nga indaton iti maysa a managbasol. Amon kayo kabsat nga intuno adda iti nagbasol. He is to die. Roma 6:23. Ti supapak iti basol isu ni patay. Ngem nangit kabil nangited ni Apo Dios iti maysa nga pamayan tapno dayjay a nagbasol ket maispal, he will be saved. Mangala iti maysa nga daton ipatay na dayjay makanawan nga ima na di ulo dayjay nga daton. Sanang to ngurunguren dayjay nga daton. Dayjay padi the high priest tayaen na dayjay adara. The lamb die in the place of the sinner. It is a substitute system. Sino matay diyan nagpasol? Ngem gapu iti parabor dayjay nga daton isu ti matay. Ti aramiden daytoy nangato nga pati which is Aaron. Alaen na kabsat dayjay dara mapan iti holy place. Iti nagbaetan iti holy place ken most holy place adda iti kurtina. There was a curtain. Ti aramiden dayjay nga nangato nga padi sprinkle dayjay adara idjay nga kurtina. Anya iti nagbalinan dayjay nga nangato nga padi. He becomes the mediator. Mahimbaet ta dayjay managbasulhaan nga makastrek idjay ayan iti nasantuan, the mercy seat of God, which is the Ten Commandments. Ti padi, the high priest, laeng iti makastrek. Isungit imbaga ni Pablo kapsat, ammo digito'y kakabsat tayo nga Hebreo nga Kristiyano may panggap, daytoy jury of the high priest. Ket idi nga imbaga na, nga ni Jesus isu iti nangato apadi tayo. Mangited iti namnama, mangited iti napigsa apamati kadigito'y nga Hebreo. Taapay, nakita da nga adda ni Kristo nga isu iti nangato apadi nga mangibabaet kada tayo idjay templo idjay langitan a sanktuaryo. Saanen kakabsat nga dara iti animal adaton
iti usarin ni Apo Jesus. No di ket di ito usarin na ket dayjay anapateg adarana. Nga intun no sikaken iti siya, ket itinagan tayo ket maidatag iti pagukuman. Kunanan tun ni Apo Jesus nga isu iti nangato apadi tayo. My blood has paid all his sins. Ti kabusor kabsat awan tu iti maaramid na. Taapay ni Jesus binayadan na iti basol nga naaramid tayo. Ket gaputa binayadan na, adda iti inanama tayo. He mediates, he intercedes, agsipod ta isuna iti nangato apadi tayo. Kunana ni Ellen White iti Desire of Ages, page 165. Ni Kristo ti pamuon ken biag iti templo. Dagiti serbisyo na ket inyan niniwan na iti pannakaidaton ti anak iti Dios. Ti kinapadi ken nga ipasdek amang ibagi ti mangibabaet aman nakabalin a trabaho ni Kristo. Ti sibubukil a plano na in sakripisyuan a panagdaydayaw ket man yan ninaw iti ipapatay ni Kristo amang subot iti lubong. Awan kuma bertod dagiti datdaton no di napasamak nga isu nga itudtududa dagiti pampanawen ket nalpasen. Everything points to Christ. Ngem datayo tatan, everything looks back to Christ. Iti bagbagana ni Pablo kadagiti kakabsat tayo nga Kris nga Hebreo kakabsat. Dayta nga panakasusuot yung adda iti kaipapanan na ta daytoy iti ipadamag ko kada kayo. Ni Kristo isu iti ayan iti namnama tayo. Laglagi pa nyo kunana ni Pablo kadagiti kakabsat tayo nga Hebreo. Ni Kristo isu ket Dios. Ni Kristo isu ti ari tayo. Ni Kristo isu iti namarso. Ni Kristo isu iti champion tayo. Ket ni Kristo isu ti nangato apadi tayo. Nuin bagana kadagiti Hebreo, isu kakabsat, iti naimbag adamag nga agpaay kada tayo met itatta. Let us remember that Jesus has paid everything. Gapu iti biyag na. He ransomed us from sin. Gapu tayo suna ti ari. He is coming soon. Tapno alaan na ka, alaan na. Iyawid na tayo iti nailangitan apagarian na. Dayjay ti inanama, dayjay iti padamag, dayjay ti mensahe, iti leksyon tayo kakabsat, iti damag ti Hebreo. Ni Apo Diyos iti mangted kada tayo, iti dakkel nga inanama. Pabiyagin na kuma, daytoy a panagpamati tayo kenkwana. Agkararag tayo kakabsat. Madaydayaw nga Diyos agyaman kami. Tainted mo iti anak mo nga bubugtong. Agyaman kami tayo ayaten na kami ama. Ket gapukin ni Apo may Jesus, na itid kada kami iti panakaisarakan. Agyaman kami, tadda itata ni Apo may Jesus o Diyos, nga mangibabait kada kami tatrunong. Kalpasan nga inted na iti biyag na, pinarmek na iti basol, pinarmek na ni patay. Ket gapu iti pamati ni Ama, awatin mi isuna nga saan laeng nga isu ti Diyos, isu ti namarsoa,
nang nangruna isu iti ari iti panagbiag ni. Tulungan na kami o Diyos tap nagbalingkan ang matalay na pudno nga anak mo gapuken ni Apo Jesus. Bendisyonan na kami, Ama. Nga damampay di kiti kakabsat ni o Diyos. Nga dapay laeng nagpapaimbag kadagiti saksakin da tulungan isuda o Diyos. Si kakadi o Diyos iti makianda kada kami. Pangaasim protektaran na kami. Umay manen iti nakabutbuteng mo Diyos nga panagwaras na ito'y nga virus ti COVID-19 ngam si tatalit kami. Kasi kay tinakaanda kada kami tinaglabas saan na kami nga baybatan. Agyaman kami, Ama. Kasi nung batang digito'y nadawat kin kararagni. Tatinawat mo digito'y ti kay karyan tinagana po ni Jesus. Amen. And Amen. Happy Sabbath maneng kakabsat. Ay-ayten na kayo na po Jesus. Kat ay-ayten na kayo man. Ganon lumay nga lawas. Ni Apo Diyos di makiada kada kayo.